Incwadi nguDudu Busani-Dube. Ebhalwe Ngqindilili uNkathazo. Umbhali wayo uThabane G. Madlozi. Ndifunde kwelibali ukuba kukho into abayikhaya ukuba ndifunde ukuba ichaba iyakwazi uba abe nento ayifumana incwadi. Wayifuna laa nto mhlawumbi nathi njengomasibadala sizifumananga ndalani zabantwana bayinathi bafumene ngayo ukuthi xa ufunda incwadi yazi uba iyakutshintsha kwawena. So thina as Women Authors Forum sithi-ke asiyikhandeleni awethu ama-peer editors. Asiyifake, siveze njengoba sinikeze yona. Sishaye, you can't. Font, usho yena. Ngeza uyazibona zonke into wrong mara iprintiwe. Ungavumi ukukhathala endleleni. When it comes to editing, you write and then you read on your own. Ungakanikezi omunye umuntu, right? Ndingakwazi ukubhala noba uziqansa ukuba uthi xa khona mhlawumbi itheko uthi woyina so uzibona into yoba ndingakwazi ukubonga, ndingakwazi ukubhala